Matur sembah. Inggih. Riwau kadi asapunika runtuh pawecanan Ida Sang Tapa. Raris né mangkin dané bagus Sang Sucita matur kadulurin ri antuk sembah pangubakti. Duh Ratu Sang Tapa luih. Mungguing aturnyané dané bagus Sang Sucita kadi sapuniki. Inggih, naweg lugra titiang Ratu Hyang Mahamuni, anggané Ratu sané jati-jati dahating mahutama. Jati pasecan Sang Tapa. Yéning kadi asapunika ngraris, yén rasayang titiang, jati-jati pasuécan anggan Palungguh Ratu Hyang Mahamuni ring pasikian titiang puniki. Kadas mula nirmala Inggihan pasuécané Ratu yén manahang titiang, jati-jati, kedas, mulus, suci, tan paletek, kadi sapunika Ratu. Luir Sang Hyang Indrapati. Nggih. Inggihan anggané Ratu, yén waluyang titiang, parcis anggané Ratu, Ida Sang Hyang Indra, sapunika ja yén anggiang titiang anggané Ratu. Duh kena sarwa tumuwun. Rikalaning tuangan Ida, rikala natingin yata nulungin sahananing mahuripe sane wenten iriki ring jagat pada puniki. Tan santul nyang. Jati-jati lascarya tan malih madaging santul ring sajeroning kayun, rikalaning anggané Ratu micayang punika sabeh sahananing mahuripe sane wenten iriki ring jagate, Ratu. Dana tanama daging Inggih sayuwakti lascarya rikalaning Ratu mapadana, nenten pisan madaging perih nyengaslem kuku kadi sapunika, yen rasayang titiang, Ratu. Titiang nyuhun saha bangat nyuksemayang. Nggih. Riantukan kadi asapunika kautaman kaluihan pikayunan Ratu, mawinannya purun sungsung sunggi titiang suecan Ratu, samaliha titiang banget ngaturang suksma ring sajeroning idep titiang, Ratu. Kadi pangacep sang tapung. Inggih, sayuwakti pisan makadinya pangapti pangastiti anggané Ratu Sang Remaga Pangempuan. Dumadak kasidan gelis. Napi luir ja sané aptiang Ratu ring sajeroning kayun, kémaon pangapten titiang taler titiang nunasang ring Ida Sang Hyang Parama Wisésa dumadik sida digelis kadagingan Ratu. Makadi putrin sang tapung. Nggih, makadinya putran yata putren, anggané Ratu Hyang Maha Muni. Sang saksat purnama sasi. sakadinya putran Ratu, boya wénten sios Ni Diah Karoni. Yén rasa rasayang titiang, minab I Diah Karoni punika waluyanya bulan purnama, yén rasayang titiang Ratu. Minab sampun menadarin. Yén rasayang titiang rikalaning putran Ratu miragiang ngantenang titiang ngiring Ratu riki, yén waluyang kadi bulané, minab-minab pacang nadarin kéwala yén i manusia, rikala mirengagiang suaran titiang minab-minab pacang medal putran Ratu. Sida ngraris titiang kacunduk, Ratu. Bilih gelis nyunar metu. Yén dados ngraris pangaptin titiang dumadak ia gelis, medal. Punika sinarnyané yén waluyang bulan, kémaon yén anggan Ratu nika madué putra dumadak sida rauh mriki, sida ngraris iringang titiang masadu ajeng, yén turah kadi mangkiné magenduhi rasa napi nika, Ratu. Ledang mapaica galang. Inggih wiwit sangkaning pamedal putran Ratu, dumadak-dumadik sida ngraris ngicén kagalangan idep titiangé puniki, Ratu. Ring titiang pada asih. Mangdina sida ngicén kagalangan idep titiang, titiang puniki waluyanya tan bina sakadi puni kedis tadah asik punika, Ratu Hyang Maha Muni. Ané manunggu imput petengin Duaning titiang puniki waluya ipun tadah asih utawi kedis kekelik, sané sampun pastika imput idep titiang kapetengin riantuk krian-krian indrian titiang punika sané banget ngawetuang Ratu Hyang Maha Resi.